Per signum crucis de inimicis nostris libera nos, Deus noster, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Sancte Michaele Archangele, defende nos in proelio, contra nequitiam et insidias diaboli esto praesidium. Imperet illi Deus, supplices deprecamur, tuque princeps militiae caelestis, Satanam aliusque spiritus malignos, qui ad perditionem animorum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Sacra sanctae Matris Ecclesiae auctoritate ad infestationes diabolicae fraudis replendas in nomine Iesu Christi Dei et Domini nostri, ridentes et saeculi aggredimur. Ecce crucem, Domine, fugitae partes adversae, vicet leo de tribu Iuda, radix David. Fiat misericordia tua, Domine, super nos, qui manmodum speravimus in te. Domine, exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat. Oremus. Deus et Pater Domini nostri Iesu Christi, invocamus nomen sanctum tuum, et clemantiam tuam supplices exposcimus, ut per intercessionem Immaculatae semper Virginis Dei Genitris Mariae, beati Michaelis Archangeli, beati Ioseph eiusdem, beatae Virginis sponsi, beatorum Apostolorum Petri et Pauli et omnium sanctorum, adversus Satanam omnesque alios immundos spiritus, qui ad nocendum humano generi animasque perdendas pervagantur in mundo, nobis auxilium praestare digneris. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.